Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Mardi le 26 Oktob. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Prezidan Wavel Ramkalawan i adres plizyer size dan son deklarasyon devan Lasanble Nasyonal pour mark en an ki son gouvernman i o pouvwar. I osi fer plizyer lanons, parmi ki SPDF e serten semen pe al sanz zot non. Lapolis i dir ki lekor sa pti baba ki zot ti anmase dan rigol Plaisance bomaten ti en pti baba tifi prematire 6 mwan ki ti'n mor swa avan i ne oubyen mor an nesan. Sesel i ganny en premye anbasader Zimbabween e i pou baze Sidafrik. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan in adres plizyer size dan son deklarasyon devan Lasanble Nasyonal pour mark en an depi ki gouvernman LDS i o pouvwar. I dir ki gouvernman i rekonnet travay lekip medikal kont pandemi COVID-19 e i azoute ki lekonomi i lo bon semen apre ki in sorti dan lopital kot COVID-19 ti'n met li. Rezerv deviz etranzer pei in ogmante e lakantite touris ki pe retournen i kapab ariv nivo ki ti ete an 2018 ver lannen prosenn. In osi fer plizyer lanons, tel ki bann fiy lekol ki pou ganny bann prodwi saniter gratwit, serten semen ki pou sanz zot non, e SPDF osi ki pou sanz son non pour apel Lafors Defans Sesel. Byento, bann lalwa pou vin devan Lasanble pour sanz non SPDF. Nou pou donn li son non ki Konstitisyon li menm li in prevwar. I pou nepli apel Seychelles People's Defence Forces, me i pou apel The Defence Forces of Seychelles, Seychelles Defence Forces. E dan sa menm lespri, nou'n osi tonm dakor avek Defence Council ki pou dir i annan serten bann senbol dan Lafors Defans ki pou sanze. E tousala dan sa lespri pour nou transform sa lafors. Apartir Zanvye 2022, an kolaborasyon avek Msye Vijay Patel, gouvernman pou fer available pour tou bann zenn fiy ki dan lekol bann prodwi saniter gratwitman. An plis ki sa, i en loner osi pour mwan anons avek lepep Seselwa ek Lasanble Nasyonal ki pou dir dan en lot proze ki gouvernman in antre ladan avek STC, tou bann rezidan dan nou bann Old People's Homes, lo Mahé, Praslin avek La Digue, pou nobou ganny tou bann diapers ki zot bezwen gratwitman. Parmi bann nouvo non, nou pou onor kat Seselwa, kat endividi, e osi en fanmir Seselwa ki sorti lo Praslin. Liberation Road, Bel Eau, dezorme pou ganny renonmen, i pou sanz son non, e i pou vin French Chang Him Road. Nou ava mazinen ki Archbishop Chang Him, i premye levek Seselwa, e i ti reste Bel Eau pandan long lannen, alors nou pou onor li. Church Street, semen legliz, son non pou sanze e i pou ganny nonmen an oner premye levek katolik e i pou dezorme ganny apele Rue Félix Paul. Kot Libreri Nasyonal i ete, ki reprezant en sant pour kiltir, nou'n deside pour nou onor enn nou bann Seselwa vreman talante e ki'n fer gran kontribisyon dan Sesel. E alor, i pou ganny apele Plas Antoine Abel. Sa semen ant laboutik Willing e roundabout STC, nou pou nonm li apre en Seselwa, premye Seselwa pour form en parti politik Sesel e ki reprezant sa modernite dan politik. Donk, i pou ganny apele Rifned Jumeau Street. Semen ant moniman Bisantener ziska Inter Island Ferry, nou pou nonm li apre en fanmir Praslin ki'n fer gran kontribisyon dan vwayaz ant Mahé avek Praslin e ki'n zwe en gran rol. Alors, in annan zenerasyon apre zenerasyon, alors nou pou apel li Grand Cour Road. Laveni 5 Zen, ki pli gran semen ki pran depi Le Chantier ziska Radio Sesel, pou dezorme reprezant sa pli gran larout ki nou, nou krwar konman en pep e lo ki nou baz nou bann desizyon. I pou ganny apele Constitution Avenue. E Revolution Avenue pou retourn lo son non orizinal, savedir Royal Street. Prezidan Ramkalawan in osi koz lo sitiasyon lanplwa dan pei, travay ki Departman Lanplwa pe fer pour asire ki Seselwa i premye pour ganny plase dan bann plas travay. Prezidan i dir ki tou Seselwa ki oule travay, i annan travay pour zot. I dir ki ant Zanvye a Septanm sa lannen, Departman Lanplwa in plas bokou plis dimoun dan travay ki dan menm peryod lannen pase. Bann redundancies in desann, in annan plis ki 4500 vacancies pour travay ki'n ganny poste, e ant Zanvye avek Septanm 2021, Departman Lanplwa in kapab plas plis dimoun dan lanplwa par 91% konpare avek menm peryod an 2020, ant Zanvye avek Septanm. Lannen pase, dan sa peryod, ti annan zis 668 dimoun ki ti ganny plase dan lanplwa. Sa lannen, anba en ladministrasyon LDS, in annan 1282 dimoun. E alor, dimoun i kapab ganny en plas travay. Dan sa menm lespri, i vedir ki atraver sistenm welfare, nou'n kapab koup labi. Me nou'n fer sir ki tou dimoun ki dan bezwen, tou dimoun ki, parey nou konsider zot vilnerab, ki'n bezwen lasistans, zot in kapab ganny sa lasistans. Me anmenmtan, mon bezwen dir, in annan en kantite labi. E la, zis pour pep Seselwa konnen, ki pou dir dan sa menm peryod, ASP in rann gouvernman, atraver STC, en sonm 1.7 milyon roupi. E sa sete bann larzan ki ti lo bann kart pour bann dimoun swadizan vilnerab. Larzan ki pa'n ganny depanse e alor in bezwen retourn dan fon gouvernman. Zot konpran mwan letan mon dir labi nou'n bezwen koupe? E sa labi ki nou pe koupe, se pour nou kapab vin pli for demen. Nou, nou anvi konstri en Sesel ki bokou pli for, en Sesel ki bokou pli meyer, en Sesel kot sak son zanfan, letan i leve dan bomaten, i dir, "Mon pe al travay." E sa travayer i ava osi kontribye dan son fon pansyon pour li asire ki letan in ariv son laz retret, non selman ki i ava ganny sekirite sosyal, me i ava osi ganny en pansyon pour li soutenir son fanmir. Lo size sitiasyon drog dan pei, Prezidan Ramkalawan in dir ki sa lalit pe konmans aport fri. I dir ki i annan mwens drog dan kominote e pri ki dimoun pe peye pour ganny drog in ogmante. E sa i bann lendikasyon ki sa problenm drog pe ganny met anba kontrol. E Prezidan in ankor enn fwa averti bann ki dan trafik drog pour aret sa ki zot pe fer. I dir ki lotorite i konnen lekel zot e ki pe swiv zot de pre. Si ozordi drog dan nou bann kominote in diminyen, si ozordi en line in sorti 25 roupi, in ariv 350 oubyen pre 500 roupi, se parski lafors sekirite pe fer zot travay e drog pe ganny met anba kontrol. Alor, ozordi, mon anvi senpleman dir ankor enn fwa avek bann trafiker, parey mon'n dir, Depi lot zour mon'n donn zot dernyen warning. Sa bann ki pa'n ekout sa dernyen warning, i annan bokou zot ki an detansyon. Parski e bann sarz in fini ganny mete kont zot. E alor ozordi mon pou senpleman dir sa pour bann dimoun ki ankor antete. Mon anvi dir avek zot, arete dan sa drog. Akoz zot pe anmenn en konba ki zot pou perdi. Mon anvi dir avek bann trafiker drog, you are fighting a losing battle. Nou konn zot, nou pe get zot, nou pou anmas zot enn par enn ziska ki drog i fini dan nou pei Sesel. Mon dir zot sa, e mon dir avek zot, arete, donn nou lazenes en sans pour li epanouir, en sans pour li grandi, en sans pour li grandi an bonn sante dan sa pei Sesel. E la mon fer en lapel avek bann manm ki isi dan sa Lasanble, ki annan koneksyon drog. Mon anvi dir avek zot, arete, zot bann manm onorab zot. Tas fer en fason, arete. E sa ladres Prezidan pou repase an antye taler 9 er lo SBC 2. E apre sa diskour Prezidan Ramkalawan, dirizan lopozisyon Sebastien Pillay in eksprim dezapwentman avek sa ladres Prezidan, an dizan ki Prezidan Ramkalawan pa pe koz laverite. Sa ladres i zis en ladres kot Prezidan in vini pour li vin sey glorifye son gouvernman. Kan li menm li in dir pour dir son gouvernman i bezwen letan pour travay, be la i paret pour dir tou sa ki'n pase dan sa en an, son gouvernman in fini kapab akonpli tou keksoz dan sa en an. E pour mwan se sa ki drol. Konmsi sa zis ki tou sa bann minis zot travay pe fer pe mars byen, me pa sa larealite deor. I koz lo lanplwa. I dir tou dimoun kapab annan travay. Be dimoun pa ti ava pe konplent lanplwa, si tou i annan sa kantite lanplwa. I koz lo lakantite lanplwa ki'n plas son bann pase, konpare avek gouvernman avan. Sa ki pa dir gouvernman avan ti annan 700 URS ki ti pe anmas dimoun. 700, apepre 6000 e kek dimoun, URS ti annan 2000 e kek, ti annan 8000 dimoun. Li dir in anmas 1200, be nou gete konbyen ki pa dan lanplwa. In koz lo rezerv. Rezerv anba gouvernman US ti 500 milyon dolar. Ki mannyer Prezidan i kapab vin sey bat latet Seselwa e dir pour dir anba son gouvernman rezerv in deza ariv pli o ki zanmen deza arive? Annan keksoz fondamantal dan sa ki'n ganny dir la. Tou keksoz i sipoze normal, par egzanp, zanfan i sipoze annan goute. Me akoz, par egzanp, legliz pe kontribye pour donn zanfan breakfast kot lekol? Si nou annan sa larzan, si nou'n fer sa sitan byen, be nou devret kapab pe donn sak zanfan goute. Nou devret pe kapab donn Seselwa son 13enm mwan saler. Ou konpran? E sanmenm sa mon koz ou dezapwente akoz i pa pe koz ou larealite. Dirizan bann zafer gouvernman lo son kote, Msye Bernard Georges, in fer remarke ki Prezidan Ramkalawan in pran gouvernans pei a en moman difisil, me avek bann desizyon ki in pran, i pe met pei lo en bon semen. In kouver tou lakonplisman son ladministrasyon depi sa en an depi ki in ganny elekte e depi ki o pouvwar. E sa ki ti pli enteresan avek sa ladres, se i pa ti pe lir en speech ki ti'n ganny ekri, swa par li oubyen par en lot dimoun. I ti on message depi komansman ziska lafen, i ti konn tou son departman, i ti konn tou ki minister pe fer, i ti konn tou lakonplisman ki'n arive, i ti annan tou bann figures at his fingertips, parey nou dir an Angle. C'était un masterclass dan lafason pour fer en speech apre en lannen ki ou'n o pouvwar. Ki bann pwen for ki ou pou pwent lo la dan ou deliberasyon? Ben, de keksoz. Enn, se ki in ariv o pouvwar a moman pli difisil dan nou pei. E dezyenmman, atraver bann desizyon enportan ki in pran o moman kot i ti'n devret pran, ki mannyer pei in sorti kot i ti ete e in repran en souf, en keksoz ki zanmen nou ti ekspekte ki ti pou fer osi vit, e nou konpran ki sa in arive akoz bann desizyon apropriye in ganny pran o moman kot zot ti'n devret ganny pran. Konsey Minis ti zwenn yer pour zot rankont regilye e size prensipal ki ti ganny diskite se ti bidze pour lannen prosenn. Bann propozisyon ki'n ganny fer pou aprezan ganny rafinen pour reflekte sizesyon fer par bann minis. E la apre, sa propozisyon bidze pou ganny prezante devan Lasanble par Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik ek Komers. E dan son ladres ki in fek fer devan Lasanble, Prezidan Ramkalawan ti anonse ki Minis pour Finans pou prezant bidze nasyonal dan Lasanble le 12 Novanm. E Prezidan Ramkalawan pe kit pei la aswar pour en misyon ofisyel Dubai, kot i pou asiste Expo 2020 ziska le 30 Oktob. Pandan son vizit, i pou asiste levennman Lazournen Nasyonal kot Stand Sesel le 28 e fer en diskour kot louvertir en forum lo lenvestisman. An sortan Dubai, Prezidan pou al Glasgow, Lekos, depi le 30 Oktob ziska le 3 Novanm, kot i pou asiste en rankont bann sef deta e gouvernman konman parti some bann dirizan mondyal COP26, some lo sanzman klima. Prezidan pou akonpannyen lo sa misyon aletranze par en delegasyon zofisye gouvernman e osi teknisyen. E pandan son labsans, son bann devwar e responsabilite pou tonm anba Vis Prezidan Ahmed Afif. Lapolis in dir ki lekor sa pti baba ki zot ti ranmase dan rigol Plaisance bomaten ti en pti baba prematire. I ti en pti fi 6 mwan ki dapre lapolis ti'n kapab mor avan i ne oubyen mor an nesan. Se ti en zonm ki ti pe pase ver 7 er edmi bomaten ki ti vwar lekor sa pti baba dan rigol. Lapolis in dir dan en kominike ki in konmans en lanket dan sa ka, antretan ki i pe esper rezilta letopsi pour determin lakoz e sirkonstans lanmor sa pti baba. Lapolis pe demann okenn dimoun ki annan lenformasyon de sa lensidan pour pran kontak avek son sant komann, Kordgard Santral. Lapolis pe osi demann manm piblik pour evite tir portre bann tel lensidan pour pibliy lo rezo sosyal ki i dir i port en move limaz e afekte lezot endividi moralman dan kominote. Sa zonm 56 an, beolier dan distrik Port Glaud ki ti'n ganny arete e ganny deteni yer an koneksyon avek lanmor en madanm 47 an ki son lekor ti ganny vwar dan son lakaz beolier, in ganny anmennen ankour ozordi bomaten. Lapolis, lakour in rimann li pour 14 zour. I pou repas devan lakour le 9 Novanm. Lapolis pe tret sa ka konman en mert e sa i senkyenm ka ki arive depi konmansman sa lannen. Lannen pase, lapolis ti anrezistre kat ka mert. En zonm 61 an, drayver en pick-up, in admit lo Doffe Ward Lopital Sesel an rezilta en aksidan ki ti arive bomaten Bobel. Dapre lapolis, en bis prive ki ti pe al dan direksyon Bel Ombre ti perdi kontrol e tap avek sa pick-up ki li i ti pe al ver Beau Vallon. Ti osi annan en lot zonm 41 an dan sa pick-up, i ti en pasaze e i ti ganny transporte lopital pour ganny swen medikal. In apre ganny large. Sesel i ganny en premye anbasader Zimbabweyen, sa i David Hamadziripi. Gard doner ti la pour akey li State House bomaten, ler ki ti pe prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Ramkalawan. Anbasader Hamadziripi i Sesel depi Dimans avek son madanm e en konseye kot lanbasad. Anbasader Hamadziripi i dir ki Sesel avek Zimbabwe i annan en bon relasyon e ki sakenn i kapab aprann avek lekspertiz kanmarad, tel ki dan tourizm, kot Zimbabwe i kapab aprann lo fason ki Sesel i fer marketing. Training and in other related areas in the tourism sector. So we have agreed that we will work very closely together also with the Ministry of Tourism, Ministry of Foreign Affairs and Tourism. He also briefed me about Seychelles' experience in combating the COVID-19 pandemic, and we are impressed by the numbers that have been achieved in terms of those who have been vaccinated. In Zimbabwe as well, we have a vaccination program that is progressing well, but the numbers of those who are vaccinated is not as high as it is here in Seychelles. E Anbasader Ahmad Ziriphy ti osi rann vizit Vis Prezidan Ahmed Afif, kot zot in koz lo sa konferans lo sanzman klima COP 26 ki pe al fer Lekos semenn prosenn. My president will be attending that conference, and we hope that my president and His Excellency the President of the Republic of Seychelles will be able to have some discussions there as well. But what we discussed is our concern about the acceleration of climate change and our expectation that developed countries who are largely responsible for this acceleration in climate change would meet their commitments in terms of financial support, technical support to developing countries in order that we can better mitigate the effects of climate change. E Anbasader David Ahmad Ziriphy ti osi rankontre Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde. I pou osi rankontre serten lezot minis avan ki i kit pei Vandredi pour retourn kot son rezidans Sid Afrik. Konsernan sitiasyon COVID-19 dan pei, dapre Minister Lasante, i annan aktyelman 220 ka aktif, i annan 213 lo Mahé, trwa lo Praslin e trwa La Digue e enn lo en lot zil. Depi komansman sa pandemi, Sesel in anrezistre 22 086 ka COVID-19, ladan 21 747 in rekipere e lakantite lanmor i reste 119. Minister Lasante i dir ki lakantite ka ki anrezistre an mwayenn par semenn i aprezan 24. Tou distrik i ankor pe rekord bann ka e bann manm piblik e Lazans Swen Lasante pe demann tou dimoun pour kontinyen swiv bann mezir ki rekomande. Bann pros pe rann omaz Katie Beaver, en madanm ki'n dedye en gran parti son letan pour konservasyon plant, ki'n mor a laz 77 an apre en kourt maladi. Katie i ganny rekonnet pour son kontribisyon dan proteksyon lanvironnman, sirtou plant, e pour son devouman anver resers, anmas lenformasyon e ilistre son resers dan en fason ki'n fasilit laprantisaz pour bann etidyan e osi byen ki bann ansenyan. Msye e Madanm Beaver, Lindsay Chong Seng e ansyen Minis Lanvironnman Didier Doglé ti parmi bann ki'n rann li omaz. Msye Chong Seng i dir ki Katie in montre li en lavi ki li menm i pa ti'n mazinen pour son lekor. Katie Beaver, en madanm lorizin Angle, in dedye bokou letan e lenerzi pour etidye bann plant ki trouve Sesel. Sa ti son pasyon ki'n anmenn li pour fer kantite resers e ekri plizyer liv, enkli bann gid lo plant ki pe ede pour promouvwar lanvironnman parmi bann zanfan e osi adilt. Kantite dimoun la, e zot anonse pour dir zot in, sa ki nou apel baton monsinyer an Kreol, zot in realize pour dir ti napa zis enn, zot in war en nouvo lespes, zot in deside apel sa apre Msye Victorin Laboudalon. E i apel Laboudalonensis. Fantastik, dimoun, mon bat lanmen. Apre zot in prezant Laboudalon avek en portre an kouler. Apre zot ti anonse pour dir, be, eski zot ti realize ti napa enn, ti annan ankor en trwazyenm lespes, e sa vwayaz nou'n apel li apre Msye Chong Seng, Chongsengiana. E zot donn mwan en portre an kad, selman laliny black and white. Prezan mazinen tou bann zournalis i la, prezan mon dir dan en gro lavwa, mon dir, be, akoz Msye Laboudalon i ganny enn an kouler, pour mwan i black and white? Prezan Msye Roy i dir, be, nou krwar ki ou ti a prefer en desen fer par ou madanm. Katie in ilistre tou son travay li menm, bann dokiman ki in kit deryer, ki pou edik bann zenerasyon ki pou vini lo lanvironnman Sesel dan en fason pli senp. Katie ti annan en fason fer ki vreman kreativ e inovativ. Son bann, konmsi en lenformasyon lo en plant ek son lenportans, i kapab konplike, me li ti annan en fason ki i partaz sa dan son senplisite ki nenport laz dimoun, nenport academic level ki ou annan, ou pou kapab konpran ki pe fer. Fouzер, by the handful, special plants that you only find in Seychelles. Katie ti konmans travay Sesel pros 40 an pase konman en ansenyan NYS. Deswit apre, in konmans diriz bann klib wildlife, i osi en manm fondater Groupman Konservasyon Plant, kot in ede ekri e pibliy en magazin ki'n ale pour plizyer lannen. Letan ou al dan bwa Katie la, fer sir kot ou pe marse, en. Akoz si ou kraz en pti pti plant, ou pou ganny kouyas ek Katie la ou. OK? Apre mwan, lo en not personnel, letan mon pou mazin Katie, mon pou war sa pti madanm, en pti madanm kourt, ek seve koton, pe marse an vit, e ti mars vit li, en, toultan vit an presan, OK, avek son pti sak ver anpandan ek son lebra, en pti sak koton. So, sa lafason ki mon pou war li, mon mank li en kantite deza. Plizyer plant in osi ganny zot non apre li, ki enkli Fouzer Katie, ki ti ganny dekouver an 2013. Son zanmi e ansyen Minis Lanvironnman Didier Doglé, i dir ki kominote resers e lanvironnman in perdi en zanmi. Annefe, i ti en dimoun ki ti pasyonnen lo bann keksoz ki normalman ou pa ti pou met kantite lanfaz lo la. Sirtou si ou en dimoun ki enterese ek botani, ou pou enterese ek kokodmer, bann keksoz ki ikonik, ki annan en serten valer, enportans. Li i ti pou al rod sa bann pti zafer parey bann gomon lo ros, pour sey gete lekel sa bann lespes, bann pti zafer ki normalman personn pa met lanfaz lo la, se sa ki Katie ti enterese avek. E i ti pou pran son letan, i ti pou rode egzakteman bann detay, ziska ler i ti pou konnen. E mon konnen pour dir in ed plizyer dimoun ki travay kot National History Museum pour zot kapab konmans etabli en pli bon koleksyon lenformasyon lo sa bann kalite lespes. Katie kit deryer Lindsay, son msye pour 38 an, de fiy e en pti zanfan.